Toupa'n a, hun nanung ah a hon dingsak a, kipahhuai i sa. Saptuam. Te mun a saptuam omte, tawm mah leu chin a, na kalsuan khawm dan uh. Tuailai vai ah, upa lamte'n i nungthuap dan. A neu lamte'n a thilhihte uh, a lian zawte'n nungthuap dan, i kiuap dan. I vaisaite khong hi manpha i sa a, i etton tak mahmah ka sa a. Tuni'n a, noute lak a hong kizang kha thei, i nawn in ka om a kipahhuai ka sa a. I Grace Bible College a kipat in a, tuni'n a, saptuam itte, i Toupa Jesu Khrist min in itna chibai ka hon buk ahi. I Grace Bible College a ding in a, tuni'n a, i saptuamte, i theihna lamlam ah, i pan theihna ah, naupang chawmnate bang ah, ahihkeileh membership khenkhatte bang ah, i na pang tou a. Huchiin a, i GBC toh kisai, vaisaina tuamtuam ah leng, tuni a i saptuam a kipat in a i upa pa bang in a, BOG makaih in, tua bang in a, GBC Toupa hehpihna toh, tuni tan in pai tou zel a. Huchi ahih kawmkawm in a, thumna tam sem poimoh ka hi uh chih hi, ka hon taklang ut a. A ziak bel, tuni'n a, hiai Grace Bible College i et chiangin, tunung chiang a i pastor nasem dingte, i missionary dingte, hiai mun a kipat a tam zaw tham ahihman un a, tuni a amaute, hoihtak a hong kisin, hoihtak a amaute sinsakna piak a hong hih chiangin, ahihkeileh amaute sinsakna hoihtak piak hong hih leh, tuni'n a i saptuam kepna leng manpha mahmah ding ahihmanin, thumna tam sem kipoimoh hi chih hi, ka hon gen a, saptuam mite'n na thumnate uh non na phawk zel uh ka hon ngen ahi. Tuni tak hun in, i thugenna, huai a Nilaini a kipat a, i kisinsaknate toh kizom tou in a, gingtu hinkhua, vualzou, a vualzou Christian hinkhua toh kisai. Ahihkeileh Toupa'n a, a vualzou ding a hon deih. Huai a vualzou pa, a vualzou nu ding a hon deih ahi a, tuni'n a vualzou ngeingei ding a kalsuan, tua ding a a tai, tua ding a Christian hinkhua zang hi ding in a, i kisa ding a, huai thu hi tuni tak in a, sau lou in a kikum lehang uthuai sa hi. Hiai Laisiangthou mun nih ka hon tel a, a khatna ding in, Johan bung 16 chang 33 ahi a, hiai ah ka hon kap khia a, hiai kipat in a, i sim ding ahi. Johan bung 16, chang 33 ah, hiai thute na kiang uah ka gen ta hi. Keimah a na khamuanna ding un. Khovel ah gimthuakna na nei ding uh, himahleh khamuang takin om un, ken khovel ka zou ta, a chi hi. I Toupa Jesu Khrist in a, khovel ah gimthuakna na nei ding uh. Khovel ah gimthuakna na nei ding uh ahi. Himahleh khamuang takin om un, ken khovel ka zou ta, a chi a. A nihna ding in a, Hebrute bung 12 chang 1-na ah, huaiziakin, huchi tel a theihpihte, meipi thupi um suak a i om thei in, hon hihnok peuhmah leh khelhna eimah belhte koih mang in, koih mang ni, huan i ma ua kitaitehna ding om ah kuhkal takin tai ni. Toupa'n a thu i sim i tan chiat a ding a hon vualzawl sak hen. Hiai Laisiangthou nih pansan in a, tuni tak in a, i Christian hinkhua hi gen lehang uthuai sa a. Hiai ah, i theih mahmah thil khat a kon pan ding a. I gen dan tuamtuam leh om maithei. Ahihleh ken ka na theih dan in laileng chi'n a ken ka na thei a. Laileng lou a dang gen dan dang om diam a. Sap pau chu kite, KIT, kite leng a kichi mai a. Laileng. Tulai khopi a om hi ziakin hiai laileng i chih khong mah leh huchi tel a thang nawnlou deuh a diam chih bang. Ahihkeileh a kal laklak in a, koi hiam khat khong a muh vuauvau in om a, hiai Lamka khosung bang a leng. Nidang in tuh, kei tanpha bang in leng, ana kihih kha, lunglut huai mahmah. Hiai lai leng kibawl in chin, lawmte a khong toh chia, aw, vanlai zawl a kisualsak chih khong maw. Ahihkeileh kikatsak, lawmte a, a khau pen, hihtansak sawm a chia kipilsak in, kidemna khong a kinei sek a. Nuam mahmah kimawlna chi khat ahi a. Ahihleh hiai a, i gen nop chu bang hiam i chih leh, den a i Laisiangthou simna, Johan bung 16, chang 33na bang, Hebrute bung 12, chang 1na i et chiang in a, i Toupa Jesu Khrist in a, khovel ah gimthuakna na nei ding uh ahi. Khovel ah haksatna na nei ding uh ahi. Khovel ah lunggimna na nei ding uh ahi, a chi a. En hi lunggimna, ahihkeileh haksatna pen pumpelh teitei sawm in a, huai haksatna kipat in a Pathian in hon hunkhia henla, amah kiphawk nawn kei leh leng poi kisa lou hileh kilawm khop in a, huai haksatna kipat a suahtak teitei lunggulhna bang a om sek a. Himahleh theih ding a hoih toh, huai thuak gimna, haksatna om mahleh, Jesu Khrist neite a ding a, huai thuak gimna haksatna kichi pen ana nuam veve i chi hiam a. Ahihkeileh zangkhai chi khat a zangkhai hi, chih hi tuni tak in a thei lehang uthuai sa. Hiai a lai leng i et leh, a khau i khah a, huih a hat semsem leh, huih in a mut semsem chiang in, hiai a lai leng pen kha, van lam a nawh deuhdeuh in a, a khau bang i khah zan, sau bang i nei leh i khah tantan leng thei ding khop in, huih in a tuah tou a, a tuah gamla deuhdeuh ahi. Himahleh khatveivei chiang in huih a om kei a, huih a omlouh chiang in, huih a don theihna ding in, mahleh huih toh a kibang a, a kituah theihna ding in, a khau bang a kisat zel a. Huchiin a, huih in a mut khak chiang in, lai leng toh kiak ding lam ngaihtuah lou in, a tunglam ah leng in, ahihkeileh vanlai zawl ahi, kuamah suk buai lou in a, huchiin dai dide bang in a, tang hetlou bang in leng a om thei ahi. I Christian hinkhua hi tua bang in a, huai haksatna in chia hon tuah tou chiang in a, mahleh, haksatna in hon tuah tou chiang in, kilamzang tou zel, kileng tou, kileng tou ana hi maimah a. Haksatna i Christian hinkhua omlou hi zenzen leh, khalam ah leng, ahihkeileh Christian hinkhua leng kikhang theilou ding ahi chih hi Laisiangthou i sim leh hi a chiang mahmah mai a. A diakin tutung a i sutna, Kilakna bung 2 leh bung 3na bang ah leng, haksatnate na tuak ua, huai haksatnate tungtawn in a, amaute'n khalam a vualzawlna, ahihkeileh Pathian in a chiam, a vualzou pa, a vualzou nu kiang a a chiam thu tampi ana om ahi chih kha i mu ahi. Hiai ah Johan bung 16, chang 33na, i Laisiangthou tel i et leh, Jesu Khrist sih ding kuan a a thugen ahi a. Sih ding kuan a thugen, kithuhilh, kivaikhak kichi hi a kuakua in a i ngai poimoh chiat a. Etsakna din i pa hiam, i nu hiam, sih sual a lupna tung a om si dek geigei, bawite, hong pai in, hong pai khawm un, gen nop nei ka hi, chi'n a thu khat gen leh, huai a thugen pen i dam sung a kimangngilh lou ding thugen ana hi maw. Bang ziakin i chih leh sih ding kuan vaikhakna thugen i chih hi kingai poimoh ahi. Tua bang in hiai mun ah leng, i Toupa Jesu Khrist in a, a sih ding kuan a a thugen khat ana hi ahi. Bung 17na na et ua leh, Jesu Khrist thumna na mu ding ua. Huchiin bung 18 a kipat in a, Jesu Khrist mat a om in, huchiin a khailup a om in a, chi'n a tangthu hi a hong pai tou a. Ahihleh, thuhilhna toh kisai in, thugenna toh kisai in, kisinsakna toh kisai in, a nungzuite kiang a a thugen toh hiai Laisiangthou ahi. Khovel ah gimthuakna na nei ding uh ahi. Gimthuakna nei ding. Huai ding mah in a kisa lehang uthuai sa. Maw le. Huai ding mah in a kisa in a, gimthuakna om ding ahi, chi in a, kalsuan lehang. Tulai in a, a kuakua, a diak in a khangthakte bang, kingek mahmah mai maw, kingek. Hiai bang a broiler chicken i chihte, a kangte kha en le chun a, a hatlouh khiak dan, a ngek khiak dan. Bang ziak a ngek uh hiam i chih leh, amau kha kul a kikhum un chin. Pawt leng pawt khe lou, nisa bang leng mu lou phial a sa om ahih ziak un. Tua bang aksa i nek chiang in a, khat lel leng nutsiat hetlou i chi a mah. A vek a nek, nek gaih theih khop a kha ngek ei ve. Maw le, a guh tanpha bang leh i keih keih leh bei khong ei ve. Huchi tuk a ak bang a ngek ahi a. Bang ziak in i chih leh a kikhum ziak uh ahi a. Bangmah hilou kikhum. Tua bang in a, tulai khangthakte, nidang tohte in a, i nu leh i pate nasepna ah, ahihkeileh vai chi tuamtuam a sem leh bawl in a, inn a leng om man lou phial in a, na a sem ua, a tawl mahmah mai ua. Himahleh tulai in bel huchi hilou. Maw le, huaiziakin kingek hi ve aw. A kingek a, tua ziak mah in a, haksatna a hong om chiang a, theisiam lou in. Maw, kei zaw chi in, a tawp bang tung pahpah chih hi tulai i vai khangthak lam ahi a te, khangthakte lak hi a tam mahmah mai ahi. Huaiziakin hiai mun ah i Toupa Jesu Khrist in gimthuakna na nei ding uh ahi, chi a a hon thugen. Tuni'n a, hiai thu maimai hilou ahi. Thil om ding mah ahi a. Huaiziakin hiai pelh sawm teitei a hinkhua i zat leh bel, i khalam ah leng kikhang theilou kha ding ahi. Hiai ah thil khat en nawn ding a, thil tuamtuam en di chia, tuni tak a i thugen sawm hi a. Hiai en le chun a, et mai in leng, a kithei a. Huai ah veilam pang ah sana ahi a. Hiai sana pen hi zingkal thohbaihna dia zat theih maw, alarm clock ahi a. A taklam ah chu fire, meikuang, alarm ahi a, dak ahi a. Ahihleh, tuni'n a hiai tegel i zat dan en le chun a, bangchi'n a i zang ahia chih leh, tuailaite bang leh hi maithei, tulai phone i nei chiat a, phone a leng hiai dandan a zat theih a, a kibawl a. Zingkal thou baih ut, maw le, etsakna ding a dak 4 leh kim in ka thou di, dak 5 in ka thou di, chi in alarm kha kibawl, kiset ei ve. Himahleh a hong ging taktak chiangin, bang i hia i chih leh, tuailai tamzawte'n ahi, kei bang leh khatveivei ka gim ni chiang bang chu, nak nin huai, chia ka off suk dia leh i mu zel, maw, i mu nawn zel. Tua bang in a, huai lam pang pen hi, zingkal hiam ahihkeileh bang a, thil i chiamtehna i mangngilh kha di lou ziakin, hon hilhtu ding in a, a diak in a zingkal thohbaih theihna ding a, hon phawngtu ding a i zat ahi a. Himahleh, ging mai, i chih ni gen dia, ging ngai mahmah, bang ziak in zingkal a ging ahih ziak, ging ngai se khol diang, maw le. Huchi'n a ging a, a gin chiang in a, nin huai, chi'n a i off zel a. Kilum kik zel ahi. A langkhat ah hiai lam pang pen en le, chi'n a, meikuang patau om chiang in a, hiai fire alarm a kizang a. Ahihleh, patau dak hong ging in, meikuang om ahi, chi'n a, na innsung mah ah, maw le, na pa hiam, na nu hiam i chi ding a, e, bawite, meikuang om ahi, chi'n a huai, meikuang dak patau i chi a mah kikou aw hong om leh, bangchi'n a na om di? Nang lupna tung a om lai, thou khe nailou pa, thou khe nailou nu pen, bangchi'n na om di? Huai ah, huai alarm, clock pen, a bengseng chia na off bang in a, bengseng uh teh, maw, kikou nawn kei ua, chi in a, na lum kik diam? Meikuang patau bang om hileh chu, aha, ka thou peih kei, i chi kei ding a. Hikol teng man lou zen in a, maw le, ahihkeileh puannak silh man lou zen in a, chi'n a, meikang om ahi maw, chi'n a, kintak in a i thou khe ding a. Hihtheihte hi in a, van lak khiak theihte la khia in a, ahihkeileh a polam hiam i tai pawt pah ding ahi. Tuni'n a i Christian hinkhua, Pathian in a, hiai a, huai fire alarm pen i respond bang in a, i Christian hinkhua, Pathian thu pen, ahihkeileh Jesu Khrist nungzuihna pen, huchibang ding in a, a hon lamen ahi, chih hi thei lehang uthuai sa. Huchilou a, thazoi ngoingoi a om in, lupna tung a kipat a leng kaihkhiak ngai khop a kha om khak theih ahihmanin. Hiai a i gen nop tuh zingkal i thoh hak thoh baih pen hi zolou in, i khalam vai ahi. I khalam vai leng tua bang a om khak theih ahihmanin. Tuni'n a, huchibang hinkhua, huchibang tuailai, huchibang Christian i khak leh tuh Setan in a hon en lah mahmah ding ahi. Hiai kha i et leh, nidang in a hiai marathon kitaitehna, kitaidemna ana neih chiang un a, mite ana hahpan mahmah mai ua. A khatna ut chiat, a khatna lak theihna ding in a bangchin ana pang ua i chih leh, a zang thei tawp a om ding chi in a, puannak suah, khekol suah, a sungte nasa leh suah a kha marathon ana tai uh chu nidang a te. Pasal topi vuak tang a marathon tai di chih lai zang chu nak zumhuai lou tel maw. Himahleh amau kha zum kei ua, huai a prize, a khatna a hih theihna ding in a, maw leh. Hiai a zumna leng phual lou in a, huai a prize pen en in a, ahihkeileh a khatna a goal pen en in a, a puan a suahkhia ua, a khekol a suahkhia ua, a sungtente leng suahkhia in a, a tai ua hi. Mite hichi'n a ana pang uhi. Hebrute bung 12 chang 1na a dena i simna bang a a gen chih leh, i Christian hinkhua tua bang a i kalsuannate ahi. Hon hih nok peuhmah leh khelhna eimah belte koih mang ni, a chi a. Hon hih nok, hon subuai, ahihkeileh hon bahsak thei ding thilte kha i koih khiak mengmeng kei leh, den chiang a i tunna ding pen kitung lou kha ding ahi, chih hi chiamteh nawn lehang uthuai i sa mahmah mai ahi. Hiai a kha den nawn ding a, the 1954 Miracle Mile a kichi. Huai min a vuah zezen ua. British thuneihna nuai a gam omte, salam a kitaitehna leh kituahkhawmna a neih zel uh Commonwealth Game khat ah. Hiai ah mi nih, khovel a taihat penpen mi nih kitaidem ding in a hong kisa ua. 1954 in a. Khat pen ahihleh England a kipat ahi a, a khat pen ahihleh Australia a kipat ahi. England a kipat pen ahihleh Roger Bannister ahi a, a khat pen Australia a kipat pen ahihleh John Landy ahi. Hun paisa hiai kitaidemna a hon neih ma un a, hiai mite gel taihat mahmah ahih manin, hun paisate a leng ana kitaidem ua. Hiai hun pen mite'n a en ut in a, kua pen in a a khatna a hon la diam chi a mite leng a bildoh mahmah uh kimawlna kitaidemna ahi. Huchi'n a, a hun leh nite a hong tung a, a hong kitaidem ua, huai a hong kitaidem uh kha, taihat mahmah tuak ahih man un a. Hiai ah Australia pa John Landy pen in a, taihat mahmah tuak lai kha, ka lawmpa ka taipihpa, koi tan hong tung ta de aw. Ahihkeileh hon pha dek de aw. Bangchi tuk in a hon pha ahi hiam, chih kha theih utna hon nei lai zang in chin. Tomchik sung amah leng tai kawm hat a hat a tai. A lawmpa leng tua bang hat a hat a tai kha, tua John Landy in a tomchik A lu kihei a, a nunglam a et leh, a lu leng a full a leng hei hilou. Maw le. Neuchik kihei a, a mit hei mai si ding a, en a, tua bang a kihei sung in a, a speed pen, a tai hat ding zah a, tai zou nawnlou in a, a speed kha hong kizek ahihmanin, a lawmpan, huai hun in a, a makhelh man ahi. Huchiin a, hiai a England pa Bannister in a, a khatna, a khatna hihna, hiai kitaidemna a hon la ahi. John Landy hi tai hat mahmah ahi a. Huai ama a, a kitaidemna uah hi. Ahihkeileh huai kitaidemna ana telnate lak ah hi John Landy hi a khatna ana hi gige ahi. Himahleh hiai mun a a nunglam a et ziakin a, a lawmpan a, a makhelh a, tuin a hiai John Landy pen a nihna hong suak ta a, a lawmpa Bannister pen in a, a khatna hihna champion na hi a hon la ahi. Bang ziak hi hiam i chih leh a nunglam a et ziak ahi. A kihei ziak ahi, chih kha. History in a ana gen a. Google khong ah zong le chin leng, tua bangin a tangthu a om ding ahi. Huaiziakin hiai mun ah i Laisiangthou in a, tua bang kitaitehnate ah, den a i gen mah bangin a hon hihnok theite nusia, paikhia, koihkhia. I tai a poimoh a. Tua bang a i tai lai in a, i theih ding tuh bang hiam i chih leh hiai ah, huan i ma ua kitaitehna ding om ah kuhkal takin i tai ding ahi. Jesu i ginna pa en in a i tai ding ahi, a chi a. Huai Jesu Khrist en kawm a i tai kha a poimoh a. Nunglam hiai ah, John Landy bang a nunglam nga a i kihei leh bel den chiangin a puk theihna ding, ahihkeileh hon kai kik thei ding a tam mahmah ahi. Tulai khovel i et chiangin, nidang sang mah in a khem theihna, maw le, ahihkeileh zuautat theihna, ahihkeileh dodalna, haksatna, Christian hinkhua hi hong haksa semsem ding ahi. Haksa semsem ding ahi. Huchibang khovel a taitou zel ding i hih manin, i theih ding a hoih tuh, huai Jesu Khrist mah en in i kalsuan ding ahi. Hiai ah, hiai tangthu ka na sim leh, lunglut huai mahmah khat a om a. Hiai ngasa ne tua leh, ngasa kha en nga kithei khollou, kei bang chu nga, bang a, a min tuamtuam omte bang thei khollou. Theih sunsun chu ngasa hong hi pah in chin. A dang theih nawn chu dam nga, dam nga. A dang a min dang thei tuan khollou ka hi a. Upa Zaleute bangin chu, hiai kha hichibang ngai ve, hiai kha huchibang ngai ve, chih khong thei di uh maw. Kei bang chu ka thei tam het kei a. Hiai kha a nga min ahihleh salmon, SALMON, salmon fish ahi a. Hiai salmon fish te kha a chi tuam mahmah fish ngasa ahi a. Hiai a kipat in a, leh den a Laisiangthou i simte tungtawnin, hiai a Christian hinkhua sau lou gen beh lai lehang uthuai ka sa. Hiai a, hiai salmon fish te kha tui, hiai mun ah a thak ua. Huai tui a thakna mun uh tuh luita ahi. Luita i chih chiangin, ui, a tuipi lou lui neu, etsakna dingin a hiai Lamka ding chu Lanva lui i chih khong bang leng ahi ding a. Huai mun ah tui a tha ua, huai a tui tha. Huchiin a, a tui a hong keu a. Huchiin a nga a hong suak a i chi ding a. Huchiin a hong let sim chiangin a, khualzin a hon pan ua, tuipi ah va khosa ua. Tuipi ah khosa ua. Huchia tuipi ah khosa. Hiai ngate tui thak hun a hong hih nawn chiangin, koi mun a hong pai uh hiam i chih leh, a tui thakna mun mah uah hong kik nawn uh hi. Hiai ah tuipi ah a va khosa ua. Huchiin a kum khat vel i chi hiam a, ahihkeileh tui thak hun, nau neih hun a hong tun chiangin a, hiai a kipatna mun uh zuan nawn in a hong pai uhi. Ngaihtuah zual di leh hiai, etsakna dingin a Lanva lui ah, maw le. Ye, salmon fish te'n tui hon thau ua. Aw chi'n a huai a tui pen hong keu kha. Aw chi'n a noute khualzin a hon pan ua. Aw chi'n a tui thalui a hong lut un chi'n. Aw ya gunlui a hong pai un chi'n. Aw ya Indian Ocean a hun va zang uh. Maw le. Huai kha, kha bangzah hiam va zang un chi'n. Tuna tui thak hun nawn ei ve, chi kha. Amau kithei ahihman un. Huai akipan in a hong kik nawn ua. Hiai Lanva lui mah hong kik nawn. Ahihleh hiai, a khualzinna uh a hinkhua uh zat dan ahi. Hiai a kal a hinkhua a zat dan hichi'n gen lehang. Hiai luita kipat a huai a tuipi a manoh uh bel a tangpi in a luitate kha a luang suk ahih ziakin. Maw, haksa lou tel lou in a, nop takin a, a kithoh, maw, a kithoh suk ua, aw chi'n a awl in a tuipi a tung uhi. Aw chi'n a huai tuipi akipan in a, luita zuan a hong pai nawn chiangin, haksatna tampi a tuak uhi. A khatna tuh, melma. Tuipi sunga leng, nga lian zaw deuhte'n a neute nek, maw le. Ahihkeileh gan khenkhatte'n a, huai ngasate nek, chih kha, tuipi sunga leng kinek tuan a kidouna om gige ahihmanin. Hiai salmon fish te'n a tuak uh tuh melma ahi a. A diakin a, huai a tuipi akipat a, luita zuan ding a hong pai chiang un a, a lampi uah, maw le, a lampi painate uah hi, melma tampi hi, a hon tuak tou uhi. Huai melma akipat a bit theihna ding un, hichi dan in a, ahi ua. A khatna tuh, kha nih kha thum vel khawng nek zong lou. An ngawl top uhi. Bangchidan in e chih leh, a hon in a pai ua, kua hiam khat, maw le, kua hiam khat gilkial ziak a va pai khia chih omlou. Bang ziakin, a hon a pai ding, a bit theihna ding un a, a hon a pai ding. Huai sung teng toh, kuamah va pawt khia, nek va zong tuam lou ding chi'n a, a pai khawm ua. Aw chi'n huai tuipi sunga kha bangzah hiam hun zang ahihman un, gamla pipi a tung ua, himahleh amau bang a, a sense uh kha hat lou mahmah. Etsakna dingin a mihingte, sense sang a uite a kha hat zaw tham ahi a. Mihingte chu i pai a, i paina sa bang leng, kinam kik thei nawnlou, chi mai ni maw, kithei nawnlou. Uite chu khatvei a paina uh gamlak ah, pawtpih, vakpih lechin leng, a paina uh kha thei nawn, kik thei nawn uh ahi uite. Hiai a ngasate ahihleh, tua ui sang mah in a lehza a, chi tel vo. A lehza a, a theihna uh, a sense uh, maw le. Nei uh ahi a, huaiziakin luita kik nawn ding chih pen amau dinga thil haksa lou a hi khollou ahi. Aw chi'n a huai tuipi sunga a hon zong ua, a lampi ding uh. Aw chi'n a hon muh chiang un, a hong kiton diamdiam ua, a hong pai khia ua. Aw chi'n a tuipi akipat a luita lam man ua hong pai chiang un a, den a gen luita tuh, aw chi'n a suk luan zaw deuh in a tuipi a tung a. Aw chi'n a huai kipat a hong pai kha, khatveivei chiangin a tou pang a hong pai ua. Khatveivei chiangin, bang a hiai tui kia, fall, waterfall i chihte khong bang leh a hon tuak ua. Aw chi'n a tawm zel ua, khatvei in a kai zoh louh chiang un a, a bul a kipat in hong kipan zel ua. Aw chi'n a, a hih zel, a hih zel ua. Khenkhatte leh, hoi, gamlapi tung suk zel, a hong kipan zel ua. Aw chi'n huai munte khong a, gantate, vomte khong hileh, ana chang ua, nek ding in a. Huchibang in a khua a hong zin uh ahi. Tamtakte chu lampi ah, maw le, lampi ah, sihna a tuak ua. Aw chi'n a, a suaktate a hong pai tou zel ua. A mun a hong tun chiang ua, a hih masak pen uh tuh, tui thakna di bu a bawl ua. Tui a hon tha ua, hiai mun ah tui a tha ua, tui 300 400 tha. Aw chi'n a 300 400 mah tha, mun nga, mun guk ah tui 2000 3000 a thak khit chiang un a si uh ahi. Maimah uh si dai uh. Si uh. Tui a thak khit chiang a, a kipatna mun uah tui tha un chu huai mun a si uh. Tua bang hinkhua himahleh hiaite'n a, hiai kei si ding thouthou chi'n a huai tuipi sung a om den leh uh toh, om den thei tham ahi ua. Himahleh khang hong kipai sawn theihna ding in a, maw le. Tua bang a, Amau hong ki multiply theihna dingin, tua bangin a hong pai ua, haksatna tampi hi a hon paltou uhi. Tuni'n ahi, ei gingtu Christian te bang leng, i khualzinna kichi hi namailou ahi a. Maw le, Christian khualzinna hi nuamlou ahi, haksa ahi. Huai Jesu Khrist in hiai mun a gen, thuakgimna na nei ding uh ahi. Thuakgimna a om ding ahi, a chi a. Hiaite'n lungke lou in a, a kipatna mun uh zuan a a pai mah bangin, tuni'n ei leng huai Jesu Khrist mah en kawm in a, dodalna, haksatna, khemnate, lawm leh vual ah hitaleh, ahihkeileh inkim inkiang ah hitaleh, ahihkeileh hiai i society lak ah i gam ah hitaleh, khemna tuamtuamte i tuak tou ding a. Himahleh lungke lou in a, huai Toupa Jesu Khrist en kawm in a, hiai salmon fish te bangin ei leng kalsuan in a i pai ding ahi. Huai hi Toupa deihdan hi ahi. Hiai pa chu tulai khangthakte a theilou om dingin kon ngaihtuah kei a. A theilou i om khak zenzen leh hi i chiamteh ding ahi. September ni 10 a, i kaplup in a om a. September ni 10 kha lui in a. Bangziak a kaplup a om hiam i chih leh gendan tuamtuam chu om tham. Himahleh chin gen lehang, a ginna ziak, Jesu Khrist a ding a a ginomna ziak hi mahmah in a ken hi ka mu a. Lungsim hon khoih mahmah khat, a zing chiang deuh a, a kaina biakin, saptuam, Dream City Church kichi, saptuam in sunna program a neih lai un a, a pastor pau, senior pastor Luke Barnett in a, hiai Charlie toh kisai a a gen. Hichi'n a gen a. Thil thum a gen a. Huai thil thumte lak a a khatna ahihleh, Charlie hi lawm hoih ahi, a chi a. Saptuam a dingin a lawm hoih, pastor pa dingin leh lawm hoih ahi. Huchiin a nihna a hon gen zom a, a nihna a gen zom chu patriot ahi. Gam leh nam it, thil hoih deih ahi chih hi a nihna dingin a hon gen a, a thumna a gen chu Jesu Khrist ittu ahi. Lover of Jesus. Jesu Khrist a it mahmah ahi chih kha a pastor pau in a gen a. Tuni'n a hiai pa hinkhua i et chiangin a, hiai pa sihna ziakin US gam leh khovel pumpi a nasatak in a, hiai Christian kichi bang maw, nasatak a bang a hong khanglou thak hileh kilawm khop in a muh theihna om ahi. Huchiin a tamtak in a, hiai pa sih ziakin Bible bang phen ngeiloute bangin leng a hon phen uh ahi chi. Hiai pa sih ziakin biakin kai ngeiloute biakin hong kai ua. Hiai pa sih ziakin a, huai ginna, Jesu Khrist a ginna pen dinpih ngamloute bangin leng a hon dinpih ngam uh ahi chih kha a tangthu hong pai toute, sih nung a hong kigen toute muh theihna a om ahi. Tamtak in a, hiai pa si himahleh, Charlie, nang ziakin ka Bible ka sim ka pan ta hi, a chi ua. Bangziak a huaite gen hi, bangziak a miten huaite gen uh i chih leh, hiai pa hinkhua in a, nasatak in a tuailaite, ahihkeileh mite sukha ahihmanin, Pathian a it a, huchiin politics vai a leng i chi ding a, gam leh nam it, it taktak ahihmanin, huchiin Pathian leng it ahihmanin, tuabang hinkhua legacy hoihtak nusia ahihmanin mite a chou mahmah mai ahi. A leh tuni'n a, i Toupa Jesu Khrist in hiai khovel a gimthuakna na nei ding uh ahi, a chi. Huai gimthuakna i tuah dek chiang a ei kha, hiai buaihuai maimai chi a, a khovel toh kilem suk pah a i om mawk leh chu, i office mun khong ah, i college kaina mun ah, i sepna mun ah, ding thang giugiu chih kha, Lamka zang bang leh zak ding bang om ta leh uthuai mahmah maw le. E Pathian, ka itna ziakin a, Jesu Khrist ka itna ziakin, ahihkeileh kei gingtu ka hi, Christian ka hi, huaiziakin hiai bang ka hih thei kei ding a, huai ka hih thei kei ding a, ka hong kihel dah di chih khong bangin a, I gen nop tan chu society akipan in a, ei i ki withdraw ding i chi zenzen kei a. Himahleh, i lawm leh vualte'n, i seppite'n a, etsakna in party bang bawl ding. Huai mun ah, zu leh sa toh hi ding, chih khawng bang leh hi maithei. Amaute lak ah i va tel kei ding i chi kei a, i va kihel ding a, himahleh ken hiai dawn theilou ka hi, hiai hih theilou ka hi, chi a, tuni a, eite'n, Jesu Khrist a ding a, thuak ngam a, i om poimoh mahmah ta hi, bang ziak a huai poimoh hiam. Ahihkeileh tuni in a, bang ziak a eite'n hih thei ding, bang ziak a hangsanna nei ding i chih leh, Jesu Khrist in a, khovel zou ta ka hi chi ve, maw leh, huai khovel zou pan, a hon chi a, khovel zou pan, i kiang a thu gen ahi ziak in. Huai a vuallel khat in gen leh chu, nang leh na vuallel voi, chih theih. Na thugen ka gingta kei di chih theih. Himahleh a vualzou pa leh khovel zou pan, huai hon hilh ahihmanin. Tuni in a, eite leng vualzawhna nei thei hi. Hiai ah khat en lai dia. Huchiin a, tuni tak hi, hiai tan a zoh sawm i hi a. Hebrute bung 12. Chang 1 na i simna a bul lam ah. Huaiziakin, huchitel a theihpihte, meipi thupi um suak a i om thei in. Maw leh. Huaiziakin, huchitel a theihpihte, maw, theihpih witness. Meipi thupi um suak, meipi, hiai meipi kichite, hiai mun a tute ahi uhi. Maw, hiai mun a tute kha huai meipi. Meipi thupi um suak a i om thei in. A gen nop chu hiai kha meipi dan in a hon gen a. Hiaite kha theihpih mite ahi uhi. Hiai mun a stadium a mi a va pai ua bang ding in i chih leh, hiai mun a kimawl, hiai mun a kitaidemna telte en ding a va pai uh i chi hiam. Ahihkeileh hiai mun a a taite leh a kimawlte hasuan, amaute support tu ding a, hiai a mipite va pai uhi. Hiai ah, Hebrute bung 12 in a, chiang tak in a gen a. Tuni in a eite Christian i hinkhua, i khualzinna ah, huchitel a theihpihte, meipi um suak a i om thei in. Hon hih nop peuhmahte nusia koih khia in i tai ding ahi chi. Ahihleh chu bang hiam i chih leh, i chin gen lehang. Huai, meipi thupi um suak i chihte, ahihkeileh theihpihte kichi, kuate hiam i chih leh bung 11 na en leh chun, Abraham te ahi a, Jakob te ahi a, Joseph te ahi a, Abel, Noah, Enok chia, ginna a mi hangsan kigente ahi uhi. Ahihleh tu, i chin a i ngaihtuah zual ding a, i suangtuahna hi. Hiai mun ah Abraham a tu a, sawltak Paul a tu a, sawltak Johan a tu a, maw leh. Ahihkeileh Timothy a tu a, numei lam gen lehang chu Sarah a tu a, Ruthi a tu a, Deborah te a tu ua. Amaute'n a gen uh chu bang hiam i chih leh, nang hiai Christian hinkhua zang a, hiai marathon, Christian marathon a na tai lai in a. Huai Jesu Khrist in hiai khovel a gimthuakna na nei ding uh ahi. Himahleh, lungmuang takin om un, khamuang takin om un, ken ka zou ta hi, a chi. Huai gimthuakna, hiai a tai in gimthuakna. Ahihkeileh khoul kai lou chih omlou ahi a. Huaiziakin tua gimthuakna ana om a. Huai gimthuakna i tuah chiangin, mihingte bah thei. Maw leh. Mihingte lungke thei. Mihingte dah thei. I chin ngaihtuah zual dia, tuni in a, hiai ah saptuam mi hong paikhawmte, nang hiai mun a tai dan in kingaihtuah di leh. Huai na Christian hinkhua marathon a na tai a, tua bang a na tai lai in, gimhuai mahmah, tawlhuai mahmah. Maw leh, khenkhatte, a khe kisukha, maw leh, khenkhatte lah, malta hai luat ziak bang a, i chi ding a. Hiai lak sung bang sagop tai zou nawnlou. Khenkhatte lah dangtak gawp. Khenkhat a thau deuhte lah kitha zou lou, himahleh tai ngai teitei. Huchibang a lungkia, haksa a na om lai in a. Hiai mun ah, huai meipi um suak a om thei inla, tai in a chi a. Huai toh hiai mun ah Abraham, Paul, Isaac, Jacob te, Joseph te, Daniel te'n a, e unaupa, tai in. Maw, sanggamnu tai in. Kei leng ana tai ta ka hi. Maw le, ka na tai a, Jesu Khrist, i Toupa Jesu Khrist in a gen bangin, gimthuakna a om mah ahi. Kei leng ka na lungkia a, khatveivei chiangin tawpsan bang ka ut a. Maw, khatveivei chiang lungkia in a, huai tan a tawp a paikhiak bang ka ut ahi. Himahleh ka tai teitei a, ka tai suak ahi. Tua bangin nang leng tai in. Nang leng tai teitei in, chi a, hiai mun a theihpih mite'n a khut uh beng un chin, hon hasuan un chin. Maw le. I hamphat khiak dan. Thukhun lui a mite den a i gen daudau i chihte kha, thukhun lui a mite ahi ua. Amau a tai lai ua, hiai bang hamphatna ana neilou un chin. Abraham a tai lai a, tua bang hamphatna ana neilou. Paul a tai lai, tua bang hamphatna ana neilou. Daniel leh lawm thumte tai lai, tua bang hamphatna ana neilou. Himahleh nang na hamphat dan, kei ka hamphat dan, hehpihna hun a omte i hamphat khiak dan, tua bang i taina mun a kha, a polam a ana kikou ding om un chin, tai in, tai in, tai in, tai in. Hei, ding nawn aw unaupa, chi a. Polam a mite'n i kimawl chiang a, polam a te'n siam khol kei leng leh cha. Ei, pang o, pang o, chi chiang bang a, a loupi bang leh tha kingah zel i ve maw le. Tua bangin a hiai mun a ei gingtu Christian te tha kingah thei zel ahi. Hiai mun a hon panpihtu, hon hasuantu om ahih ziakin. I Laisiangthou te hong et chiangin, Pathian in a Daniel kha sahang kul a kipat in a hun khia a, Sadrak, Mesak leh Abednego te meikuang a kipat in a hun khia a. Himahleh ka hon chi ding a, Joseph kha a sanggamte'n pua un chin, zuak a om, Pathian hun khe lou. Stephen kha a ginna ziak a suang a tel lup a om, Pathian in hun khe lou. Sawltak Paul a taksa pum ah ling a om a. Huai kha haksa mahmah, a nasepna nawngkai mahmah. Toupa, ka taksa pum ah ling lakhia in. A thum a, khatveina din a. A nihveina din a hong thum a. A thumveina din a hong thum nawn a. Himahleh Pathian in hichi'n a thumna a dawng lel ahi. Nang a din a ka hehpihna a hun lel ahi, a chi a. Tuni'n a Pathian in huai haksatna kipat a hon hun khe ding leh huai haksatna kipat a hon suaktasak ding bang a i ngaihtuah leh, tuni'n a suahtaksak mi om mah inteh. Hiai kal zaw dotna bang leh i nei maithei, dawnna ken leng ka nei kei. Pathian lemgel bangin a hong pai tawi. Maw le, ei kilakna i sinkhawmna, Polycarp meikuang a hal ua. Pathian in huai kipat in a hon khe sam a, meikuang a si ve le. Johan, awi a, sathau sa mahmah lak ah a koih lai un, Pathian in huai kipat a hun khia a, bang ziakin kilakna laibu hon pe uh lai hi ziakin. Himahleh i chi ding a, awi a, Patmos tuikul ah koih in om ahi. Pathian a hutkhiak pawl nei mah e, himahleh a hutkhiak lou tamzaw hi. Thuak ding a, thuak ding a Toupa'n, tua bang kalsuan ding a Toupa'n hon deih ahi chih phawk in a, i Christian hinkhuate i vel thak in a, Toupa deihdan kalsuan ding leh a vualzou Christian hi thei dingin, tua bang a tai thei dingin tuni'n a i kisa thak ding ahi. Toupa'n a thu i gente i tan chiat a din a hon vualzou sak hen.